Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya masyarakat Aceh, khusus jih netizen nyang kalon Facebook, nyang kalon Twitter, nyang kalon X, nyang kalon TikTok. Malam nyoe meurumpok deungon seniman-seniman Aceh. Ya, na Legend Baka AR. Kemudian Sabirin Lamno. Dan na Yeni Susan yang dikenal dengan Willow. Ya. Kemudian na Ado bak malam nyoe berbahagia ke-35. Mudah-mudahan dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, seniman-seniman Aceh terus berkarya dan beusukses sabe. Amin. Alhamdulillah, nibak malam nyoe ka meurumpok kamoe deungon Bang Baka, seniman-seniman Aceh, adék Nazar lôn nyoe, wahé rakan droe ngon aneuk muda. Apa ganteng hana rehai adoe, olian Bang Sarjet tanyoe luar biasa. Teutamong Bang Baka laju beutigoe, nibak malam nyoe cukup geumbira. Geutanyoe mandum sehat sejahtera. Beupanyang umu, geubri lé Tuhan, beuseuhat badan, mandum bansa Aceh bangon apa ganteng, wahé adinda. Seulamat ulang tahun keu adoe lôn nyang ke-35. Seumoga meuteumé aneuk inong gabôh tuha. Seniman-seniman Aceh agam ngon inong, beuleu péng tamong, beuleu beulanja. Lakée doa bandum geutanyoe, wahé rakan droe udép seujahteura. Dan lakée mandum nibak malam nyoe, beugeutem pakoe nyoe lagu Aceh, wahé syedara. Jih ka na Bang Baka Jeff ureueng gampông nyoe. Beuneueng kamoe meudua mata, bèk neueng sabe-sabe ureueng laén kamoe. Nyoe abang kamoe nyoe beuneueng maju, wahé syedara.